Aphrangsi pherangke akhei atum aphan kardom pajirlo. Lasi pini nelitum ladak ni pherangke amei kangni athepi ke lahelo. Itum Karbi Rong Asar Amei pen chiklo jon thom lo nelitum la KSA sivek kepadoji aphan nelitum keklem pon. Laso aputhak si kadokave media athengno pen, kadokave Karbi Anglong arat lapen angtan Karbi kedo arat aphan sitame KSA sivek pen kepadoji laso ke kachingrum, laso alam pangdak aphansi pini nelitum pherangke amei ni ponlo. Lasi nelitum la Karbi Rong Asar Amei pen arong tin matangte KSA aro ro atum aphan sitame nelitum hang ponlo, chingki chethan ponlo, isivet kedo aphan penang an matangte kachikroi si onglo. Anparta angtan kedo KSA district kre-isi a KSA atum sitame lamchak lapen ke ridak nangchepilo isivet kedoji aphan. Lapen thu Karbi Anglong kedo college union body atum sitame ridak nangchepilo isivet kedoji aphan kachikroi angthek nangpidunlo. Lapen anparta Karbi Anglong along KSA line regional committee atum, matangte district committee atum sitame non amat Howraghat pen lapen Hamren atum sitame isivet kedoji aphan laso sitame kachikroi angthek dolo lapen ke meeting ta dorap lini. Lasi non kevangji tarik 31 Jakhong achiklo dak Diphu alongsi nelitum alangtum aphan kepha pon pathiklo. Lasi la 31 arni hamphang asong atangte la KSA report sitame isi khei aphan kematha pon pura kedamtang an alam chok chokche kele kelele la-an chevarsi puthot ning chirui pen Karbi aphan keraikomji mate Karbi akhei amoi arbung laso matha pon ra alanglitum aning klar-et pen la kachingrum along kevangpetji aphansi pini pherangke amei pen sitame nelitum choningri ponlo. Lapen anpar sitame laso KSA kachingrum along sitame nelitum arong tin pen sitame ridak en ponbomlo, ke isivet kedoji aphan kachikroi angthek pura nelitum arideng along pinang nanglelo. La anparta thekser reser atum tokbangphu, tokbangphi lapen kethe kere abangphu bangphi atum an sitame KSA kachingrum isivet nangji pu kachikroi angthek sitame nelitum aphan nangpajirlo. Lasi non mo kevangji 31 arni sitame ro pho KSA Central Committee atum sitame nelitum kechohang ateng pen kepha ateng Karbi akhei, Karbi arat isi akemang lapen ke isivet kedoji aphan pu kematha pen laso ardi pi pen alanglitum tame kevangjilang Jakhong tarik 31 arni alangtum tame la committee, Central Committee angbong chingvai-et, chingsai-et pen akimi asai van pen la kachingrum along nangkachetudunji aphan kevang aphansi alangtum ta pherangke angno pen nelitum choningri ponlo. Lapen halaso arni sitame mesen me-et pen ingsamjin pen laso kachingrum kechunji aphan laso ardi arnam hirjume tame itum aphan kadokave longponji pu matha pensi kadokave aphan ta choningri ponlo. Lasi pini la-an than ponsi ripche. Kardom. Pini ni nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen pherangke amei chophailo. Laso abangke mo hajong President Karbi Rong Asar Amei President mate meiphu ahin pen ningjelo. Je non Karbi akesung, Karbi arat akesung mate longri longpat akesung labangso kepajokji aphan KSA mate Karbi Lo Charli Asong asan chom dukrai labangso aputhak isan chom isivet kedoji lapen ke khei akesung kepajokji pu aphan pen pini labangso isi pherangke amei phaponlo. Lapen isi abangke lahelo nelitum ajir dingklui pen, ajak dingklui pen nangkachesong Karbi Rong Asar atum akesung, rong rup akesung, lapen ke hime jangre po pum pohong atum akesung kepajokji aphan pu nelitum penang an chesong bom vangbomlo. Lapen non Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta nelitum aphan nangchechaklo, je nelitum akesung keboi do-an sitame mane nelitum akemang nelitum jitu, nelitum akachesong aputhak sitame alangli nangklem piponpo pusi alangtum nangchechaklo, lapen ke non alangli klem ponbomlo, lapen kechunji angdenglo. Lasi labangso kechunji dokdok ahut bangpak hamphang asong pusita bangpak political organization mate rat chari asong sitame labang laso aputhak along nelitum aphan nangkhamkhidunde ra nelitum joike joivan pen labangso aputhak kepachun ponji aphan nelitum aphan tovar nangpekdun nangji. Kali pulo tangte nelitum labangso chesongbom ningkan throksi nelitum kachesongbom labangso non chunji dokdok ahut jongsi nangkhamkhidun pulote nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame nelitum akaprek angdeng sitame nelitum dengpon nangkok tahai. Lasi labangso aputhak alanglitum rat chari asong pen chenglok hamphang asong sitame labangso angdeng along nangkhamkhidundeji aphansi nelitum pini labangso pherangke amei pen choningri ponlo hamphang asong lapen ke rat chari asong aphan ta. Ningkan 2016 pen nelitum labangso Karbi Rong Asar Amei pen nangchesongbom vangbom. Kisuman penang an kachingthur nangji asai, rong rup kachingthur nangji asai nelitum, asai nelitum rong asar atum si chepare denglong nangji pu labangso nelitum nangchesongbom vangbom pen. Laso abangke lahelo TVDC, Traditional Village Development Council, labangso non chunji dokdok ahutlo, lasi labangso chunji dokdok ahut bangpak political organization mate social organization sita labangso nangkhamkhidunde ra joike joivan pen nelitum labangso kepachunji aphansi alanglitum anghong nangthudun nangji. Jongsi ladak nangkhamkhidun mane hamphang asong sita mane rat chari asong sita nangkhamkhidun pulote nelitum Karbi Rong Asar ahin pen sitame ason kaprek mate angdeng kaprek pen nelitum kachesong aphan sitame nelitum matha nangkokpo. Nah, lo.